Patal Kanya Jamatia, chairman of Tripura Rehabilitation Plantation Corporation Limited, demanded the inclusion of workers associated with bamboo cultivation, agar cultivation and rubber plantation in this Vishwakarma project. TRPCL chairman Patal Kanya Jamatia said this on Tuesday at the press meet at TRPCL office. On August 15th, the country's Prime Minister Narendra Modi launched the Vishwakarma scheme for the people of the poorer parts of the country. Likewise, Patal Kanya Jamatia, chairman of Tripura Rehabilitation Plantation Corporation Limited, demanded the inclusion of workers associated with bamboo cultivation, agar cultivation, and rubber plantation in this Vishwakarma project. TRPCL chairman Patal Kanya Jamatia said this on Tuesday at a press meet at TRPCL office. Addressing a press conference at the TRPCL office on Tuesday, she said that a written proposal has already been sent to the Union Minister of Micro, Micro and Medium Industries for inclusion in Vishwakarma scheme of workers associated with bamboo cultivation, agar cultivation and rubber plantation. Hambai, jotono tini sal kaham. Tani hwnkha khe tinini sal kaisa belai khe important sal. Tinini salno jotono chwng sai mano tei muito khlaigo. Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani sal. O salno chwng unity ni bagwi bo unity symbol hisabe bo chwng o salno observe khlaigo. Tei chwng o salno kaisa chini Bharat hakotor kotormano chapnai, thansa khainai, obo hai salno chwng tini borom rwlai tongo. Juda juda program ni bisingtwi Run for Unity chwng khlaijago, kwbangma jani jaja organization ni wngwi jekunu program kwbangma chwng khlai tongo. Tinini o salo jotono ang kha kaham yapharo Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salo, tei khakchangma bo yapharo. Tei tinini o salono chwng TRPC ni bwkhaktwi, tei on behalf TRPC chairman wngwi chwng tini kaisa yapri kwtal kaisa namani. Abono tini social media ni bisingtwi, media ni bisingtwi, print media ni bisingtwi, web ni bisingtwi, jotoni bisingtwi saklainani bagwino tinini omo press meet. Hinkhe o press meet ni puila ono sanai, tini kaisa belai kheno khatungma singsa, tei belai khe kwtal kuk kaisa jojona ba scheme, a jojona ni bumung wngkha Vishwakarma Jojona. Abo 15 August ono chini Prime Minister, Honorable Prime Minister Narendra Modi ji abono saklaikha. Tei abo saklaimani bisingtwi tabo pura state ono, whole state ono abono rohorjakha. Tei aboni samung feedback bo chwng tabok already chengjagani nai tongo state level. Hinkhe aboni bagwi chwng aro nukha 18 je professional a jagao include tongo. Hinkhe aro jagao chwng da taknai ba wa ni samung khainai ba mistri omtwi hai kwbangma 18 profession ni je category o tongnai borokno Vishwakarma Jojona ni aotao tubujakha. Hinkhe chini sadharon tangwi chanai, mane ontim bekti ni je chwng profession, pesha, abono honor khaigwi borokno samung rwnani bagwi o scheme no tobojakmani. Hinkhe aro chwng nukha chini TRPC, obo wngkha chwng bises khlaigwi tabo chwng TRPC ni wngwi rubber plantation khai tongo. Hinkhe rubber plantation ni loge loge o chwng taklai ni simi agarwood bo plantation khaiyani chengkha, tei NABARD ni bisingtwi chwng bamboo plantation khaiyani bo cheng tongo, tei bwskangni salo chwng potre potre bo plantation chwng tobonai, various plantation chwng tobonai. Aboni bagwino bises khlaigwi chwng ta kwbang kuk nukjago je Tripura ha-o, chini o Tripura haste ni bisingo wngkha khe rubber khainai jottoni slai kwbang kuk je chini hills area o. Hinkhe abo rubber beneficiary rok, chini beneficiary rok borok khudno rule khaigwi borok tang khai o rubber sheet swnajago. Hinkhe abo bo kaisa chini rubber ni artisan no. Hinkhe aboni bagwi o je Vishwakarma Jojona ni bisingo rubber artisan, agar artisan tei bamboo stick ni artisan, o tinta artisan aroni o include khaijakya. Abo bises khlaigwi North East o no oborok wngkugo. Aboni bagwino North East ni pura North East, whole North East o no agar artisan tei tabuk bamboo tei rubber. O kaitham no Vishwakarma Jojona o chwng include khainani bagwi tini chwng Minister of chini MSM ni minister no bo chwng rohorkha. Tei chwng chini oroni Honorable chini Jonopriyo Mukhyamantri Manik Saha ji boni thani bo chwng yapharkha. Hwnkhe bo bai chwng kok bo salaikha, tei oboni bisingtwi chini o je artisan tongnai rokno o jojona o dagwi borokni livelihood o, borokni income generation ni bagwi tei borokni employment generation ni bagwi o samung rok phwnangjak thung hwnwi chwng tini borokni thani o memorandum submit khlaikha. Hinkhe aboni bagwino omo belai kheno kwtal kuk kaisa chini kaisa yapri, Tipra ha-o chwng rubber khainai bwswk borok kwbang, tei arono chini borok jottoni slai kwbang kuk gwdaljak, Haiphano borokni mungsa scope kwrwi kho tabuk jora twi o beneficiary rokno benefit khainani bagwi kwbangma lama chwng twma twma khlaiwi man, abono khlainani thangthani gono tinini o yapri kwtal. Ang uansugo tei chwng kha kwrak khe poito khlaigo, o scheme ni bisingo chini dakti dakti no artisan no habainai tei o scheme o hagwi borokni, tamo sinai borokni langma hamkhraini lamago, rang ri ajinani hamkhraini lamago borok a jagao sep ma bainai. Aboni bagwino tini no omo saklaimung. Hingkhe o jagao chwng loge loge no saklaina kwlango, jehetu obo chini rubber artisan aro bamboo ni stick artisan tei agorni artisan jehetu oro include wng di hwnwi chwng khaigo, wngwi thang khang khang khe wngbo wngnai. Boni bagwi je jara chini jara rubber artisan rok nogo aswk aswgwi sheet swnanai rok, nije individually sheet khai phalwi tongnai rok, borokno jotono saklaigo, borok bo jotono borokni identity tei borokni je mari tongthwng, je borok oro scheme o hama natwi. Aboni bagwi je o media ni bisingtwi chwng saklainai, nirok aboni bagwi joto chwng bai jogajog khlaijadi, nirok bahai khe bo o scheme no naharwi manai, tei o scheme ni sep ni bisingtwi nirok nirokni hamari yaklik, nukhungni hamari yakligo bahai khe nirok tisai manai, aboni bagwi nirok jotono chwng bai jogajog khlaiwi mano. Hingkhe amoni loge loge o chwng teibo tini hambai ma yapharo jotono. TRPC ni bwkhaktwi chwng taklai o rubber kaimani loge o agor kai tongmani, bamboo kai tongmani, bwskango chwng teibo chondon rok tei kwbangma podre pod jatre pod kainai. Aroni bisingo chwng rehabilitation, jehetu chini TRPC ni full form wngkha Tripura Rehabilitation Plantation Corporation. Hingkhe sudu chwng plantation simi khaya, rehabilitation ni bagwi bo chwng kwbangma samung khlainai. Tei nirok sal brum brum no nugwi tongna, chwng TRPC ni bwkhaktwi tamo tamo chwng bwskango naharnani thang tong, aborokno bo nirok kwbangma no sai mano, tei waisa tei waisa tini haino remind khai phigo. Obo hai khlaigwi chwng chini o haste o chini borok rokno employment generation khaini thangthani go tamo tamo chwng TRPC ni bwkhaktwi tubui phaiman, aborokno bo bwskango teibo chwng saklaijak phinai. Tini jora twi je najakmani abono jotono no press ni bisingtwi update rwjagwi tongo, bwskangni salo bo omo hai kheno chwng hahaino je kunu step chwng nahala hang khang khe, jepha project ba jephano scheme ba jephano kaisa theme nahala hang khang khe loge loge no chwng public no media ni bisingtwi abono chwng waki bahal khlaigo. Hingkhe aboni bagwi tini chwng jotono no hasteni tei desbasini joto borok rokno no tini chwng tei kaisa tinini salni kaisa kotor naharmung khang khang khe kaisa good governance khainani, corruption kwrwi, corruption free khainani India no, obo kaisa naharmung tini Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salo. Chwng o chini TRPC no chwng omo tei hai khe kaham khe twlangani bagwi bo chwng chaitogwi tongo, jete chini good governance ni kaisa part kotor wng mana twi, tei chwng jotono corruption free khlaigwi chwng samung kaham tang mana twi, abo chwng tinini simi teibo kwrak khlaigwi TRPC ni bwkhaktwi abo samung chang tengjagwi tongo. Hingkhe aboni bagwino tini lukurokni bwskango saklai phaigo je, chini bwskango je kunu scheme jojona phaikhe abono sidi, tei aro jaga twma karjagwi tongo abono chwng hapnani, tei habai paimani pore bono bahai khe nanai aboni bagwi sisai tongdi, tei jotoni rok contact o tongdi. Hambai jotono. Likewise, OSD of TRPCL Chairman Patal Kanya Jamatia Captain GS Rathi explained about why is it necessary to include bamboo cultivation, agar cultivation and rubber plantation in this Vishwakarma project. हाँ, details. ठीक है, काफ़ी चीज़ें तो मैडम ने कवर कर दिया है। जो जो चीज़ें हैं कि खास तौर के ऊपर कि अभी हम जो विश्वकर्मा योजना है तो उसके अंदर हम कुछ आर्टिसंस और जो क्राफ्टमैनशिप है उसको इंक्लूड करने जा रहे हैं और उसके लिए मैडम ने रिक्वेस्ट भी किया है honourable chief minister साहब को and she has already forwarded the letter to our honourable cabinet minister Shri Narayan Rane ji also, who is the minister for MSME. And we are quite hopeful कि वो सब चीज़ें इंक्लूड हो जाएंगी, खासतौर के ऊपर रबर, अगर वुड का और जो बैम्बू का है उसके अंदर आर्टिसंस के लिए, जिससे कि जो हमारे बेनिफिशियरी और जो स्टेट के अंदर जो क्राफ्टमैन हैं उनको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा जो हम जो अभी वर्क कर रहे हैं उसमें जो एसटी कंपोनेंट है, तो एसटी कंपोनेंट के बारे में बहुत सी सरकारों को भी नहीं पता होता, बहुत से डिपार्टमेंट मैंने खुद देखा है यहाँ पे स्टेट में, डिपार्टमेंट्स को नहीं पता एसटी कंपोनेंट है क्या चीज़, लेकिन वो सबसे क्रूशियल कंपोनेंट होता है, जिसके तहत भारत सरकार ने इस बारी का जो 2023-24 का जो बजट है वो 1,17,000 करोड़ का एलोकेट किया था, जिसके अंदर से, और वो पूरी 42 मिनिस्ट्रीज़ को कवर करता है, जिसमें से अभी तक ओनली 52,000 के आसपास का स्पेंड हुआ है, रेस्ट अराउंड 65,000 करोड़ रुपये बचा हुआ है। तो जिसमें 218 स्कीम्स हैं, 218 स्कीम्स हैं एलोन जो ट्राइबल वेलफेयर के लिए हैं। तो हम उनको एक्सप्लोर कर रहे हैं कि कौन कौन सी स्कीम जो हमारा एक जो एमओए है, जो हमारा बायलॉज है, उनके साथ मैच हो रही हैं और उन स्कीम्स को हम इसके अंदर उठाएंगे। इसके अलावा हम लोग अपना जो नेक्स्ट इनिशिएटिव के अंदर जो हमने बात अभी किया है, तो उसके अंदर हम लोग एक centre of excellence की बात कर रहे हैं कि एक centre of excellence हो, जिसके अंदर जो पूरा इंडस्ट्री के जो बेसिकली एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, उनका हम असिस्टेंस लें। और ख़ास तौर के ऊपर कोई भी हमारे डिपार्टमेंट के ऊपर कोई फाइनेंशियल ऐसा बर्डन ना हो, without any kind of financial burden on the department, just on pro bono basis। उसमें भी बहुत जो नामी लोग हैं नेशनल और इंटरनेशनल, वो लोग हमारा त्रिपुरा में और ख़ास तौर पे ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए सामने आ रहे हैं। तो आने वाले टाइम के अंदर वो सब चीज़ें करेंगे। और काफ़ी कुछ जो स्कीम्स हैं, जैसा कि अभी मैम ने भी कहा कि उन स्कीम्स को हम अलाइन करेंगे। और बहुत ज़रूरी होता है कि अगर कोई भी स्कीम है, अगर हम उसको बनाते हैं और आम जनता तक अगर उसको पहुंचना है, तो सिस्टम क्लीन होना चाहिए। अकाउंटेबिलिटी है, अगर अकाउंटेबिलिटी होगी और एक corruption free system होगा, जब ही उसका जो बेनिफिट है वो बेनिफिशरी तक जाता है, अदरवाइज वो नहीं जा पाता। गरीब गरीब होता जाता है, अमीर अमीर होता जाता है। तो इसीलिए आज का जो ये हमारा दिन है, जो एक national integration day है, national unity day है, जो हमारे आदरणीय, जो हमारे एक रोल मॉडल हैं अपना सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, उनके नाम के ऊपर ये स्टार्ट हुआ है और वो एक मिसाल माने जाते हैं, the Iron Man of India। और उन्हीं के साथ साथ अभी एक जो ये एक सतर्कता पखवाड़ा चल रहा है central vigilance commission का, जिसका जो इस साल का जो थीम जो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है, Say no to corruption and commit to the nation। तो हमारा जो TRPCL है, तो we are very much committed, saying no to the corruption and we are committed to the development of the nation। हम भारत के डेवलपमेंट की बात करते हैं, भारतीयों के डेवलपमेंट की बात करते हैं। और जो हमारे honourable chairperson ma'am ने बोला कि जो समाज की जो आखिरी जो पंक्ति में जो खड़ा हुआ जो आदमी है, जिसकी दिक्कत है, जो परेशानी के अंदर है, और जो एक ये जो बेसिक जो कंसेप्ट जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का है, प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, कि उस आदमी को एम्पावर करना है, तो उसी के माध्यम से उसी एक हम एक ट्रैक को लेते हुए हमें एम्पावरमेंट का करने जा रहे हैं। एंड उसके लिए हमने एक कुछ ऑडिट्स प्रोग्राम्स भी हम आने वाले टाइम में ऑर्गेनाइज करेंगे, ताकि कुछ अगर हमारे जो दिक्कतें रही हैं सिस्टम के अंदर, तो वो सिस्टम उन दिक्कतों से बाहर निकले और एक क्लीन ट्रैक उसमें निकाले। दूसरा ज़रूरी है कि कोई भी चीज़ जो होता है वो टाइम के ऊपर मिलना चाहिए बेनिफिशरी को। अगर वो टाइम के ऊपर नहीं मिलेगा तो उसका कोई यूज़ नहीं होता है। तो इसीलिए जो क्लीन जो सिस्टम है, जो क्लीन एक गवर्नेंस है, जहां हम गुड गवर्नेंस का बात करते हैं, तो it should be a quick mobility, it should be a corruption free mobility and it should be accountable mobility। तो वो हमें चीज़ उनको देना है, जनता को। और जो जो चीज़ें हम पहले नहीं कर पाए, वो चीज़ें अभी हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, और जिससे कि जो बाकी जो कॉरपोरेशंस वगैरह हैं, उनसे भी हमारा बात चल रहा है कि हम सबको अलाइन करके, साथ को, सबको एक साथ जुट करके लेके चलें। खास तौर पे ST corporation से भी हमारा बात हुआ है, उनको भी हम अपने अलाइन करके चलेंगे, जिससे कि ट्राइबल्स को और ज़्यादा बेनिफिट मिले। और जो खास तौर के ऊपर एम्प्लॉयमेंट का और स्किलिंग का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है त्रिपुरा के अंदर, तो हम स्किलिंग के ऊपर और एम्प्लॉयबिलिटी के ऊपर की फोकस कर रहे हैं। और अगर वो हमारा सक्सेसफुल हो गया, हमारा जो मॉडल है जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, तो मैं बड़ी बात नहीं बोल रहा, हर साल के अंदर हम कम से कम नहीं तो 30 से 35 हज़ार, एक्सक्यूज़ मी, युवाओं को हम त्रिपुरा में रोज़गार दे सकते हैं। और जिस प्रकार से जो सेंट्रल गवर्नमेंट का भी सपोर्ट आ रहा है हमारे पास में, जो हम लोग वहाँ पे अलाइन कर रहे हैं चीज़ों को, और यहाँ से भी जो स्टेट गवर्नमेंट है उनका सपोर्ट भी इस चीज़ के अंदर मिल रहा है, तो नेवरदलेस मुझे उम्मीद है कि हम जितने भी जो हमारे इनिशिएटिव्स हैं, जो हम एक एम्पावरमेंट के लिए लेके चले हुए और गुड गवर्नेंस को देने के लिए, हम बिल्कुल उसमें सक्सेसफुल होंगे। और हमें बिल्कुल जो आप लोगों का जो सपना है, जो यहाँ के लोगों का, वो पूरा करने के लिए हम नई दिशा और दशा देंगे। The program was attended by TRPCL Deputy Manager Santosh Debbarma, West Deputy Manager Abhijit Roy, and OSD Captain GS Rathi and others. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.